nasiba mukha batasa mukhale batasa satu nanganu prangni sati hungde la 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 yakra nasiba yakra keca simo nanganu rupanya yakla kade la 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 nini kok kaca bunyi rangkoba tinanggo sajang nani la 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 Tinang torke bini bomu cuma ajaib hayo bobo boma bufano manai shanga celo kai shabai unjakya deibo nangjago bini mu cuma thagma kare boma bufa tinang no derana kirjagai mayani bishimutui bujirana nayo pia tinang bujina naya buma bufa goshu mabayo bufa tinang no rang ya fari maro pia bujiri sao orang no sao sitraro taswai diyanay Tinang goshui rang nawi nokni kutulay thangai bayo bobai kawi kutulay thango bobai jalukma belai nuki masingsa bini kawo kirima wansokma lajima himani kisabhan kray jotono ono nasing zak bopal rohno sao party khaina bane pia opal ni bisingo baitha mungkha khoroksa drugs addicted chrai baitha pal rohno kaisa juda tongthok mungni kok disai sao pal ni bisingo baksa kheba kiri jagai gosia pia baithang thinang nokhe jatre ot kok sawi logi talangai thangai baikya baithang thinang no drugs phalai ni thani talangai thango baithang thinang ni rangbai no drugs payoi chalayo tuilo borok belai thok saklayo borok drugs jawi bushan birma hai matok jawi baithang ke belai no drugs kebar bacawi overdose jawi aro malang bacawi payo Tinang baithang no thaima nugoi belai no kiri jago bowan sugui mania obhai unai hinui botabuk saijung kelai thago bini logi kebo kara Tinang tabuk saijung no drugs paina thago Jangan imu cumsak mancola, pai furuke, pai dongoi mansak yango. Bini korok mihim jago, sajago. Bini besak motok jago. Bini bukur ransai payo. Bini bohok sajakma bangai payo.
theinania unfuru drugs chana musung jagai kobor wai jaito thinan afruke drugs chawi ma pai o drugs bono tongna chana no kare thina muchungui bo thei maya musa khlai thinang ni lama obo hayeko bo sejei buma bu phano simise asa tongsi bini yok na mana pale buma bu pha thinang no drugs na zak thegi kobor hai tong kari ui tong manugo thinang buma ni yakugo kalai phayo thinang buma no kholomui kabui na karsa bo buma ni thani langma san bo thangnani muchung jago thainani muchung jaki buma belai kheno khanangai kepal buthegoi kabu busamo khairok jagai bufabo maya bai methek na nayo pia o drugs bono thui maya mungsa khali tonka pia buma chiri khogai kapna no kare tai mungsa lama kare ja thinang ni bhok samani bangai phayo bini sirok korosawai mothor jagai hama nai maya thinang tai soi man soi yang jagai bumani khuri wono lama choi pai ji sengsaro obo haike sang brum brum no kebang macerai of heksak manayo kelegai kubului bunga bufani imang no langma kosao sajoi khibinai kebang manuk jagai tongkha kalawa sabuni nukhuni bari sopai no Jantai salbu suk na haikima nasibi tongla sinai. Paidi, jantini ni simi sama tangla sinai. O tinang ni chatino, thaya teike maka sulai nai, maka sulai nai, maka sulai nai. Jadra Farga Paran, Bhai Jawashik Khan.